ក្រូចរាសីរបស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំរកាណាបាទរាសីរបស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាងគឺ 719 ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ទឹកក្រូចលោកអ្នកប្រាថ្នានៅកិច្ចការអីលោកអ្នកបំពេញកិច្ចការងារអ្វីលោកអ្នកនឹងលក់ដូរដាច់រកស៊ីមានបានជាពិសេសនោះមុខចំនួនជួញដូរដែលលោកអ្នកខំតន្ទឹងមើលផ្លូវជាយូរមកហើយនោះ ក៏នឹងទទួលបានលទ្ធផលគួរជាទីគាប់ចិត្តសម្រាប់អស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងប្រជញ្ញវសាស្ត្រ86យាងចូល87ព្រះវសាទូព្រះបង្គំជាខ្ញុំលោកគ្រូមហាជុំព្រមទាំងសិស្សគុណទាំងអស់សូមក្រាបថ្វាយបង្គំថ្វាយនៅព្រះរាជសព្វសាធុការពរជ័យថ្វាយចំពោះសម្តេចព្រះមហាក្សត្រីសម្តេចព្រះវររាជមាតាជាតិខ្មែរជាទីគោរពសក្ការៈដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុត សូមព្រះអង្គស្ដេចមានព្រះរាជសុខភាពល្អបរិបូរព្រះជន្មវស្សាយឺតយូរជាងរយព្រះវស្សាដើម្បីគង់ប្រថាប់ជាម្លប់ដ៏ត្រជាក់សម្រាប់ប្រជានុរាស្ត្រដែលជាកូនជាចៅរបស់ព្រះអង្គសេចក្តីគួរពំគួរសូមទ្រង់ព្រះមេត្តាប្រោះពីទូព្រះបង្គំជាខ្ញុំលោកគ្រូមហាជុំព្រមទាំងសិស្សគុណទាំងអស់គ្នា បាទបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់នៅក្នុងថ្ងៃដ៏ពិសេសពិសាលនេះដែរលោកគ្រូមហាជុំនៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងគុនគូទស្សន៍ទាយនៅជោគជតារាសីរបស់អស់លោកអ្នកប្រចាំថ្ងៃទី19ត្រូវនឹងថ្ងៃអាទិត្យស្អែកនេះថាតារាសីរបស់អស់លោកអ្នកយ៉ាងដូចម្តេចហើយថ្ងៃនេះរៀងសោះក៏ក្រោះបន្តិចដោយសារពីកបាលនៃការឡាយរបស់លោកគ្រូមហាជុំ มันบานដាក់ចម្រៀងអីទៀតទេពីព្រោះម្សិលមិញនេះដាក់បទចម្រៀងមួយបទដែលមានចំណងជើងថាចង់ក្រសោចចង់ក្រសោចស្ទូបអោបអូនឥឡូវសម្លឹងយូរយូរទៅឃើញអូនល្អដូចផ្ការៀងខ្សែស្រស់សម្រស់ដូចទេពកញ្ញាដិតជាប់នេត្រាអីចឹងទៅដាក់បទនឹងហើយផែជាវាអត់មានអ្នកណាដែលគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងទៅក្រសោចស្រាប់តែបទនោះវាជាប់កុបពីរ៉ៃចឹងទៅក៏បង្ខំចិត្តលុបវីដេអូនោះចោល ធ្វើឲ្យបងប្អូនមួយចំនួនឆ្ងល់ក្នុងលោកគ្រូមហាជុំហេតុអីបានទូទាយឲ្យលុបនៅវីដេអូនេះចោលអញ្ចឹងគឺថាអត់ចង់លុបទេដោយសារតែវាជាប់កូពីរ៉ៃអញ្ចឹងត្រូវតែលុបវីដេអូនេះចោលមិនអាចទុកបានទេណាពីព្រោះក្រុមហ៊ុន Facebook គេបានពិសេសមកប្រាប់ឲ្យថាមិនអាចទុកបានទេអញ្ចឹងក៏លុបចោលទៅអញ្ចឹងបងប្អូនគង់ក្មួយទាំងអស់ក៏មានការងឿងឆ្ងល់ណាថាហេតុអ្វីបានលោកគ្រូមហាជុំសុកសុកលុបវីដេអូឡាយចោលប្រហែលជាឡាយមិនត្រូវទេឬមួយក៏ខុសបច្ចេកទេសហើយបានលុបចោលអញ្ចឹងចម្លើយចង់ប្រាប់ថា มันเข้าเตะให้ก็มันมีปัญหาอีกได้ปัญญาโดยสารใต้ไปจบคูปีรายเตี้ยบ้านมันดะจมเรียงบ้านมันดะอีกต่ออ้อสุดจัดลายโก้แต่มาโดนบ้านปัญญาตัวใบจีอย่างนั้นก็น้อยในขนมไทยนี่คือจีไทยชอบสมรักบองปองคงขโมยมาจำนวนก็โลกบ้านเชื่อแต่การตีกันไล่กำซานเนียนเนียตามบรรดาแขกคันนิคม ជន់បត់រៀងរៀងខ្លួនទៅបងប្អូនខ្លះក៏នៅតែបន្តក្នុងរាជធានីភ្នំពេញដោយលោកគ្រូមហាជុំដែរមិនបានទៅណាទេហើយក៏ចូលខ្លួនមកមើលរាសីជូនដល់កូនៗទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃស្អែកដែលជាថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃសម្រាប់នោះថាតើដួងជាតារាសីនិងជោគជាតារាសីរបស់អស់លោកអ្នកនោះគឺទៅជាយ៉ាងណាអញ្ចឹងមុននឹងខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំ គុនគូនៅជោគជតារាសីប្រចាំថ្ងៃជូនដល់បងប្អូនកូនក្មួយខ្ញុំសូមសំណូមពរដល់បងប្អូនកូនក្មួយជួយ like ហើយនិង share លោកគ្រូមហាជុំទាំងអស់គ្នាណាបាទដើម្បីឲ្យវីដេអូនេះចែករំលែកចេញទៅកាន់បងប្អូនដទៃទៀតឲ្យលោកបានមើលឲ្យលោកបានឃើញដើម្បីឲ្យលោករងចាំអនុវត្តហើយនិងស្ដាប់តាមហើយធ្វើយ៉ាងណានោះ យើងនឹងជំរាបជូនឲ្យលោកអ្នកប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យលោកអ្នកសុខចិត្តជាមួយនឹងជោគជតារាសីរបស់លោកអ្នកនៅឆ្នាំទាំង12ជួបឆ្លើយខាថោះរួមមិនសាញ់មិនមីមិនមែវរកាចកលបាទខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ដែលកូនលក្ខិណាបៃលិនគាត់បានខំបន្ថាលោកគ្រូមើលយុគមិញថាឆ្នាំខាលមានលៀបឥឡូវមានលៀបពិតមែនបាទអរគុណណាគឺលោកគ្រូពេលដែលទស្សន៍ទាយជូនដល់កូនឆៅមានលៀបមានជ័យឲ្យលោកគ្រូមិនប្រាថ្នាអ្វីទេ គឺសบายចិត្តរីករាយបាទកូនពៅដុកទ័រអរគុណកូនភៀបជីវ័នក៏អរគុណកូនស្រីអូនលុនក៏អរគុណបាទកូនសួនដួអចលនៈទ្រព្យបាទលោកគ្រូទាយថាឆ្នាំរកាមានការងារថ្មីឥឡូវមានមែនបាទអរគុណកូនសួនដួ
Xong ai con xuân đua ạ cho là nạc trọc miền liệt miền cháy con bật nà nơi cạch cả vấy. Xong ai bán xâm rạch đôi nơi ở vấy để con bóng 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 bật nà ná. Bà lấy nít chìa bằng tốp cho xì cái đấy khi ông cừu mà hai chúng mình bằng ông dũ. Khi ông chạp đà lược đà chung nguồn vay lệch ạ tạc đạ ạ tế. Đầm bay tu tiên nơi chung chỉ ta đi xây bóng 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 mũi nơi thay xáy. Thật ta đi xây bóng lục nẹ lãng cửa cho rưu mùi cò giang nà. Xong bóng bóng thật ớ chạm sát đập tới tam lòng đập lòng đòi lệ riêng. Đại mẹ bài bằng đất lục bà hiệp trong chặt cháy máu cứ chạm chút lịch mũi chạm cho lịch phí chạm kha lịch bay lịch buôn lịch răm lịch bằng mũi. Lịch bằng phân lịch bằng bay lịch bằng bốn lịch đập bằng mũi tập phì ná. Chẳng chạm đại nơi dù chiên kế bà hai chía chạm còn. Chân nẹ đầy chân em có trời tờ rộng chàm là hôn chân tới một tòa nát. Bà chân không ạ ơn sập con chất ít của dương con bơ kế. Vì nơi khảo kế nát con chân á. Bà chân ở đây tới khai chân em miền đôi khi nhìn thẳng ơ. Cùng ao dựa con chân miền sạch tệ ả lòng nát. Khi tháng nhóm chân em khảo kế cửa hạ chung vô vô kì dô liếp ơ. Vô vô kì dô chạy ơ ở tên á. Liếp nâng chê chạy ơ smile smile khí nát. Ôi ta con sơ lục cửa hạ chung. Cứ miền liếp miền chê chạy chung hay miền vị thị xa lõ lõ bằng riêng ai con trai tập ọc nia khai tây chi nẻ miến thua ai con trai tập ọc nia khai tây chi sẽ thầy à vậy đại ban chủ nghiệp với chủ nghiệp tiết cứ prap tai nẻ đầm miến chủng nứa tai bằng nọ hay bằng nẻ ọt chủng nứa anh đi nhưng mình ban prap tề nẻ chưa chạm chạm mớ hay nẻ chưa tới sông anh chơi tránh mình ban hai luộc nẻ trồn mà tề nát bà ô con nát bà chân khi ông sông bằng to nơi ở bậc thiên đã bọn nơi không thành đi luộc rú nâng tu tiên nơi chỗ chỉ ta đi xây chỗ đọc bóng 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 mũi nơi chân nam tiền đọc bí chỗ chơi lời khá thao rô mà xanh mà mi mà mẹ vô ca cho có nơi thay ti đọc rằm buôn thay xảy ní ta chỗ chỉ ta đi xây được bóng lục nẹ giang đôi mặt đạch ấy lời ní đâm bay cùng ai bằng ông phê về lìa dũ hỏi thiệt ở các nơi nông cả lại kê hạt than đọc bọc giống lục rùm hai chúng cư miên phiêng phiêng thẹt hơi nâng miên cơ rộng tẹt ấy mà chùm nguồn đáy ná bà chân bong bóng cũng không biết đây còn không thể mở cả lại nít ta cả lại nó bóng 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 nơi tầm băng nó bóng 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 miền phiên thẻ đài rửa tế ná bà sân chỉ biến bóng bóng ai chui prap hòm mớ miền đài rửa tế bà cầm lê xong nọp chất chùm điệp xô lục ơi con nực ná bà lục rù còn nực con cầm lê xong nọp chất đôi khuyên ná bà mình miền biệp vạch ở vầy tế miền tài chùn phó đó con cầm lê xong nọp chất xong bà con miền liệp miền chê con bật nào vấy cứ bán đôi xâm rạch bức đây bằng bóng bóng bật nà ná con ở chôn sĩ thá quạt thá lục ơi thách nam rạc ca đang khai miền liếp con bàn hài bà chôn bó ơi con chôn sĩ thá can từ miền liếp can từ miền chay và thay tiệt ná bà hãy lời ní đam bay cùng ơi bằng ông bằng lái xe sẽ đây ở dù ở vên ở trong ngày nút khi ông bán được rùm hai chúng nâng tu tiên nơi chỗ chế ta đi xây chôn tay mặt đóng bà chung riêp suốt luôn con phục sổ phía lục chung tiêu chăn con thía con chú liên ai dí hà con an sụp hòa phong đài bà lúc này nên cả nhà chị tìm cổ rốt khi ông bán đừng ở tu tiên nơi chụp chị ta đi xây ở bỏ lúc này nơi thay xe tại mặt đó nát bà thả ta chụp chị ta đi xây bỏ lúc này nơi thay xe ní là người mùi cổ cho rừng mùi có cua tiệm ấy nút nhóm nâng ở chủ nghiệp chung lúc này tại mặt đó bà dương phát đang đi xây chia đồng bốn nơi lưu con trai cross straight để các nơi chân làm chút chân làm chút đi xây rồi bỏ lúc này nơi thay xảy đi cứ là các cuộc tổ đáy lê xâm náng cứ lê bàm buôn rồi bàm tí qua xâm náng cứ qua sổ bà chân làm chút đi xây rồi bỏ lúc này nơi thay xảy đi cứ là các cuộc tổ đáy lê xâm náng bàm buôn rồi bàm tấn qua xâm náng cứ qua sổ lúc này xôn comment lệch phẩm buôn rồi phẩm phí hay xe video là cửa hai chung muối đã lệch phẩm buôn rồi phẩm phí con trai pro sợi tặng ổn ná đài cao nơi chăm chút xôn comment lệch phẩm buôn rồi phẩm phí hay xe video là cửa hai chung muối đã lệch phẩm buôn rồi phẩm phí chỗ khi ta đi xây là bỏ lúc nè đại cao chăm chút nơi thay xảy ní lúc nè nâng miên liệp miên chê chôn máu nơi về liệp bên bất mong và hai chê phẩm buôn bất ná nè cao chăm chút mong phẩm buôn bất nơi thay xảy ní nâng miên liệp miên chê chôn hình chấn xong mấy bông phô ôn thằng ốc chăm từ tuôn nơi liếp từ tuôn nơi chơi thằng ốc nế xong đẹp nẹ đại cát nơi chăm chút hay bởi trong ban liếp trong ban chơi nút xong khẩm mấn lấy phẩm buôn rồi phẩm phẩm hay có xe nơi video lấy phẩm buôn rồi phẩm phẩm đôi khỉa xe hãy đại lấy phẩm buôn rồi phẩm phẩm nát bà qua xong nắng cứ qua so nạ bông phô ôn bà hình chấn nẹ đại cát nơi chăm chút lấy ra bóng lúc nẹ là qua thật đáy rồi cách ca nghe rô xì phải trăm hay cứ từ tuôn ban nơi lập tập hóa cứ hóa lỗ của chị tì gọp chất
hai lúc nè nâng bàn liếp bàn chênh lấy cổng lòng phê mong phẳng buồn bật ca nghe lụa đô rộng xí chừng nguồn chuông đô ca thuê ạ chi và cam xem xí là bỏ lúc nè cư tựa bàn chục cháy ca cho cha cách ca nghe rừng mùi gọi chi và cam thamấy có tựa bàn lập tập hóa của chế tì phai bà cá xâm rạp ở lúc nè phòng đài lúc nè đại ca nơi chân chút nơi thay giải đi lúc nè nâng lụa đô đắt lúc nè nâng nỉ dây cách ca nghe tới cam nè đột tí và có tựa đòi phiệp chư chạy nâng tùm lục trần dân lúc nè đại ca nơi chân chút nơi thay giải đi xông lúc nè đi sang khâm nhìn nhầm túc đồng bây tựa tùa dọc nơi liếp đồng bây tựa tùa dọc bọn nơi cháy xâm rạp ở lúc nè tầng ở khỉ trong nay ai cách ca nghe và chăm ngay đôi trẻ ca thôi đồng nái tới thi chất tí chai tiết sau lúc lúc nè đại ca chăm chút cứ miên sọc sở bạc tập hiếp tiền tờ tiền máu hao đồng nái rồi bỏ lúc nè đại hình trên tờ can tí chất tí chai lúc có chuốc tái nâng sẽ cái đây sọc sẽ cái đây chồng rán sọc sở bạc tập hiếp tiền tờ tiền máu hao đồng nái rồi bỏ lúc nè lúc mình trâm tại sọc sở bạc tập hiếp đa liên cầm sàn hai đồng nái lúc có nâng tờ tuôn ban nơi mà hà liếp đồng nái lúc có nâng tờ tuôn ban nơi mà hà cháy hình hình để không đuông chỉ vật đuông chỉ ta để xây rồi bỏ lúc nè phòng đài bạn nhớ ông pi nè cao chín năm chút ông pi sốc gặp hiệp anh nó vĩnh cứ sốc gặp hiệp bảo ông lúc nè cứ miền hiệp lo bảo xã mình chư mình còn tế bà sân chỉ lúc nè chư tịch tụi là mong ai chia sạt soi bàn cầm lăng rồi bảo lúc nè nâng rừng móm nâng bọc cọc cây cang nghĩa bọc cọc cang nghĩa chỉnh châm chỉ vật đòi bọc cang nào mới lúc con từ tuột bàn chụp chết đòi mình miền cá chư con rừng mũi cọc đai rồi nghĩa anh tề chậm nay ai pan hai sai hai rồi bảo ông lúc nè đại ca nơi chân nam chú tiệt sáu lúc nẹ đồng men tại miền phía bắc em là hai sài lan khnía ốc là ơn chỉ mối khnía vô chật khnía nẹ để chú khnía có trời rời thì vĩnh nẹ đai mình toàn miền cũ có đo cũ phòng đáy nẹ đai mình toàn miền sài ha có ai miền sài ha phòng đáy nẹ đai sông sài kê du kê mình toàn chlói thay giải ní kê có nâng chlói prap tha à vây để bom bắn đạn sầm nào mà can ôn nút ôn có sài lan bom đài viết kỳ chiến ngày áp pin đi há viết kỳ chiến ngày mũi đai sầm khán sầm rạp chỉ vật ở lục nẹ con trai đại ca chẳng chút lục lưu sông chung phao ai ở lục nẹ chua bật tét tân nâng sẽ cái đây sốc sẽ cái đây chầm rán và có cách càng hiểu với sông mọi bạn sầm lạch đôi sẽ cái đây một bóng bom và thác chắp bị bền đi to điện tử lục nẹ ca chẳng chút qua sầm nắng qua xó lấy sầm nắng lấy phẩm buồn rồi phẩm phấn chẳng lục nẹ pro sấy khom mấn lấy phẩm buồn rồi phẩm phấn đầm bay dọc sầm nắng khom mấn lấy phẩm buồn rồi phẩm phấn đầm bay dọc hết xe video rồi bao lục rùm hai chúng đặt lấy phẩm buồn rồi phẩm vị tiệt sọc nút lục nẹ nâng miên liếp miên cháy lục nẹ nâng phật na lấy cảnh ca ấy ban xong và cọp đôi ở vậy đây lục nẹ phong phật na chẳng khi ông bạn xong bật bằng chọc bà lê chô chê ta rìa xây xâm rạp con trái ca chân năng chú trâm tay phần nâng rìa xây là bao lúc nẹ nơi ngay xảy tí cư bật chìa lõ mình thua ai ở lúc nẹ miên ca khó bầm non được tề bà to chọp sạch đây mà tiết khi ông bạn nâng mơ nơi chô chê ta rìa xây xâm rạp con trái pro xây để ca nơi chân năng chú lợi ảnh đọc bình mặt đóng lúc nẹ đại ca nơi chân năng chú lợi rìa xây là bao lúc nẹ nơi ngay xảy tí cư rìa xây là bao lúc nẹ nơi ngay xảy tí cư mật chung bà lúc nẹt đại ca chín năm chơi rìa xây được bỏ lúc nẹt mặt xung nát được hai sải bà chân đầm bay bàn thì xây mặt xung hay lấy sầm nắng cứ lấy bổng mùi rơi bay sập bổng bún qua sầm nắng cứ qua tập bịch lấy sầm nắng lấy bổng mùi rơi bay sập bổng bún qua sầm nắng qua tập bịch nát lấy sầm nắng lấy bổng mùi rơi bay sập bổng bún qua sầm nắng cứ qua tập bịch rìa xây được bỏ lúc nẹt cứ mặt xung chân con trai pro xây đại ca nơi chín năm chơi xong comment lấy sầm nắng cứ lấy bàm môi rồi bài sập bàm buồn hay xe nơi video lục rùm hay chung muối đặt lên bàm môi rồi bài sập bàm buồn chúng chị ta đi xây được bỏ lục nẹ đại ca nơi chăm chơi lời cư mật xuống con trai pro xây tặng ơn nơi thay xảy ní cách ca nghe lụa đồ rộng xì ca nghe thuê ca chì mật rây đi ca chì bộ cả lực ai kể chân rưu môi có ca nghe vay vay đại lục nẹ không phong thật thuê cư bộ bật tay thòm ra cư mần miên liếp mần miên chê chô màu tế có bàn tay ca nghe bộ cọp tay đai rồi luôn lụa đồ đạch thòm ra hai ở vậy đại chia cách ca phần trăm thái cứ đầm ná và bật tới đau rồi luôn mình miền ở vậy chỉ ở phần xạ tề trong buốt ba nhà ca thôi đầm ná cầm sáng từ cam ti chất ti trái rồi bỏ lục nẹt đại ca nơi chân làm chơi nơi nơi hai sai đi cứ miền sóc sờ bạt tập hiệp tiền tơi tiền máu mình miền ở vậy đại chia ba nhà ha ở phần xạ thôi ở rèn xe đo ca đại cầm sáng rồi bỏ lục nẹt nội tế ở vậy đại sầm khăn mới tiếp ba nhà ha sóc tập hiệp nẹt ca chân làm chơi cứ chia phanh hà mỗi đại lục nẹt cua tại prui bà rọc bằng tích vì prua tha lê chân làm chơi nơi thay sạch ní lục nẹt
nâng miên chủng ngư chư và chạm cái đối chứ này chúng xông ai lúc này đại ca này chẳng chơi bởi dạy anh nơi sốc cập hiệp bỏ ở lúc này bằng tích tới bờ mình miên ca bởi dạy bởi dạy nụ tế lúc này ai đừng khẽ khuôn chứ chạy chi bằng khàn chẳng và sân chỉ dương mơ tơ mà sử dụng hay mơ tơ bị bạ hay dương ai với nhập tơ can mình tìm bếp làm bay tình khoảng nhắm rưu môi có chó rưu môi có nhằm tất cả đáy rưu môi có dương thế khe thay và xa khuôn dương ở bàn tràn bằng tích nét xâm nhập nhẹ đại ca chẳng chơi ca sự cái đây sai ha với sản phẩm gốc mẹ đại ca chăm chơi cứ mình biến bài nhà hàng ấy đại chia ca rọ cam rọ có hương mùi của chua toa tây kia tế cứ dương sản lãnh kia chỉ riêng ở đồ ráp chỉ riêng rọ hốt nát vô chật kia sản lãnh kia và em là hai chuẩn mùi kia và tụ bay chỉ bê khác dương miên ca lơ luộc bịa sầm tây nam môi đai mầm sầm rúng có dương nơi tái sản lãnh kia nơi tái em là hai chuẩn mùi kia phong đài chẳng nẹt đại chúa khnhi có ai trai khnhi với nẹt đại sản khnhi cam ta sản lành rất thuế, sản phẩm con trai đại ca nơi chăn làm chơi, chẳng tập lọp mau vinh con trai đại ca nơi chăn làm chơi lấy sầm nắng rồi bỏ ăn lúc nẹt từ lấy của mùi rơi bay sấp rầm buồn, chẳng lấy sầm nắng của mùi rơi bay sấp rầm buồn để xây rồi bỏ ăn lúc nẹt bật chúng, qua sầm nắng cứ qua tập bích cứ ở vây cướp giáng cứ thuê ở dương miền liếp miền chế hai nâng bàn sầm lại đôi cái bầm bóng bóng bật ra không mất lệ của mười rồi bảy sấp rầm buồn xe bị ô lục rùm hai chồng muối đã lệ của mười rồi bảy sấp rầm buồn xin nay và lên quạt màn ở không mất chia bây giờ ông lấy thả hai teacher me so lucky on time your life yes master wish you success all time bà o con trai nát bà hãy lấy đi khi ông bằng to từ tiết năm chơi bàn cả lòng pop cho đó cho năm khá con sọc sọc hoa 1618 thank you look crew love you teacher I love you too all my student and my best student that now watching my life today I wish you successful and concrete all time that you have everything that you want okay yes lần đi trong và to tiết năm chút năm chơi bàn mình chọn hai nơi lao tại năm khai thì xây năm khai để thay sai đi tại lao người mới có cho tới bóng phố không nâng ở chuẩn bị chun và to tiết nát ba năm khai xong ai ông osa to phóng lì được bao lúc nẹt cứ mình cho thực tế cứ lên mật chung chẳng năm khai thì xây được bao lúc nẹt mật chung lên sầm nắng cứ lên cùng bao rồi đập làm buôn qua sầm nắng cứ pop tỉnh bể con trai pro xây để cả năm khai lên sầm nắng cứ lên bẩm bờ đập bẩm bốn qua sầm nắng cứ pop tẩy mệt, chăn khăn lấy sầm nắng bẩm bờ đập bẩm bốn qua sầm nắng cứ pop tẩy mệt, con trai pro say đại ca nơi chăn khăn nơi ngày say ní lúc nẹt bỏ cọp cách ca nghe vậy khớp giáng cứ bẩm bờ tới đầm nào tới bàn đào thò mặt đá mình miên ốp sắt rưỡi mũi mình miên ca na mũi đai mỏ rèn ste nơi không chỉ vứt ở bỏ lúc nẹt rưu mũi có cách ca nghĩa phải chăm thay ở lúc mẹ tế cư của Phật tế đòi rồi luôn tiếng ca nghĩa lũ đô rốc xí ca rốc tổ tiên ca thua ca có đôi chia nẹ đài ở miên ca nghĩa xê này không đầy nút cư của Phật tế đòi rồi luôn Phật tế đòi hiếp lõ bảo sai ở chân lúc mẹ đại ca nơi nằm khá nút cư mình chia vậy tế chắp không mấn lên tầm nàng bỏ lúc mẹ tới cư lên cũng bà rối đọc trầm buồn chẳng ở ca nghe lụa đô rộng xí ca nghe và chăm thay một lọc bó chỉnh châm chỉ vất cứ bán bầm nà tới đau yêu rồi lún đau yêu rồi lúc nẹ pro sợi không mân bầm bầm rồi đọc bầm bốn xe nơ video lục rùm hai chung mới đạt lên bầm bầm rồi đọc bầm bốn đảm bây ở chung chỉ ta đi xây rồi lúc nẹ can tại khuôn hai bó sầm náng cứ bó tập bó sầm náng cứ bó tẩy mê con trai pro sợi đài ca nơi nông nằm khá nơi thay sai ní kết ca nghe lụa đô rô xí và chăm thay một lọc bò và chăm thay ở vây cực giang và chăm thay cứ bộ phật tớ đôi rồi luôn miền chục miền liếp miền chây rô xí kết ca vây cổ chết tập rơi chết tập cả cốp lụa đô bán phó chồng mình con tay bờ dương thì dây ẩm phi ca phơ đầm nái tới ti chất ti cháy xâm rạp bông ôn côn không hề nó vĩnh có mình miền rương ấy đại chi ô cả xa hơi có mình miền rương ấy đại chìa phiếp mần pro cổ đây rư có ạ sạ cam nà muối đại rèn stè nơi ca nghĩa rồi bao dương hữu tế cứ dương ai thua đầm náy ban tới đòi rồi luôn thua đầm náy ban tới đòi sụ vật tập hiếp tiền tới tiền màu nát bà hơi dương và to tiết rương rai sốc cổ phiếp vĩnh nhẹ ca chạm khá lực ngay giải ní hạ miệt sầm náng cứ sốc cổ phiếp rồi bao dương cứ là ổ ẩn miệt ấy đại chìa ca rồi bà róm chư cơn đây là nghe nhẹ nhòa ấy tế cứ
sắp có phép là ổ rương rai sáng hát có căn tay bảo vấy con chào bảo sáy cư bật nàng cách cả ít ba sầm rạch được lấy bảo mong phong bật ná và em là hai em chè dồn chật khní chè nặng nông khní chè luôn luôn khní thu vời bảo phong công mùi tầm ốc căn tầm miền liếp căn tầm miền chế căn tầm miền sụp hẹp mình cố rô xì miền mang cả cả viên công thì chạy từ chung đôi tập ốc bảo phong cháy và con chào bảo sáy lô bật nàng cách cả ít nút xôm ở ban sầm rạch đôi sức lấy bảo mong phong bật ná chạp bị bền đi to điểm tầy chẳng ở vậy đa sầm khăn mối tiết sầm rạp lúc nẹt đại ca nơi chân nam khá là cư chia ca bởi giặt trong coi nút cư lục lưu trong trường nghiệp chung thang lúc nẹt ai đừng bắt rộp bỏ nẹt ca chân nam khá thay sáy đi bảo mân bởi giặt tế ai đừng bắt rộp bỏ nát lúc nẹt đại ca chân nam khá lời thay sáy đi bảo mân miên ca bởi giặt bởi giấy tế nút lúc nẹt nâng miên ca bắt rộp bỏ hời chẳng xong ai bởi giặt bởi giấy rộp bỏ cho khuôn đôi chia tu đã sắp lôi cả miên pra nâng cửa lăng cao xe xe nhầm xong ai bóng phong khôn khôn tặng ớ miền ca prong phải dặn lại bàn khu nát ca phía và sai chiếm chiếc bá loài cừu mà hai chung tù tia ai lục nẹ ní mần mẹt đặt bằng đặc xa rưu mối cột tia tầm ná thả lục nẹ trời tại bạc lôi nổ tế bằng tay bởi lục rù tia thả lục nẹ trời bạc hai lục nẹ phải dặn phải giấy thay là xa ca phía phải dông phải dặn phải giấy tế phải dặn phải dông cái hai tháng bởi dặn bởi dặn kê bổng bay kia mặt chạy mặt đám nâng hả nâng bổng phôn đăng ngày bà bởi giác màu bì kia bởi giác khuôn áp bởi giác khuôn ai ná bởi giác khuôn áp bởi giác khuôn ai ná bà nẹ đại ca nơi chân nằm khả cứ ở vây khúc giáng cứ bổng phật tự đoài là ố bằng tay ham tại mà giang thế cứ bởi giác tích tế bởi giác mặt là bọt ná là bọt tôi cả đói là bọt thông cả đói ai tại chia là bọt dương bọt bạch tư dương sẽ đài ná bọn phố ná bàn chân xùm xùm ai bọn phố con mùi đại ca nơi chân năm khá xùm khẩm mân lê xùm náng phòng bờ rơi đập rằm buôn xe nơi video lục rùm hà chung mới đặt lên phòng bờ rơi đập rằm buôn hay qua xùm náng là bọt lục nẹ cứ qua tỉ mệt nụ lục nẹ nâng miền liếp miền cháy lục nẹ bọt thà nơi kạch ca ấy xùm ai bàn xùm nẹ đôi bây bọn nóng bóng prá thà bà tôi mau tiết con trai đại ca nơi chân nam thoa hải đồng vĩnh bà lúc nẹ đại ca chân nam thoa co mình không bị chân nam khá đã lúc nẹ đi sân khâm nhìn nghiêm túc hay sợ bài thị riêng cứ chân nam thoa rìa xây được bao lúc nẹ cứ mật chúng lên sầm nắng cứ lên buôn cái phẩm buồn chân nam thoa rìa xây được bao lúc nẹ cứ mật chúng lên sầm nắng lên buôn cái phẩm buồn qua sầm nắng qua cả rột chân nam thoa lên sầm nắng buôn rồi cái sập phẩm buồn qua sầm nắng cứ qua cả rột riêng xây rồi bỏ lúc nẹ cứ mật chung lúc nẹ pro xây chỉ tí xả lãnh chỉ tí xa hạ bỏ chơi riêng chơi rồi bỏ lúc rùm hạ chung lúc rùm hạ chung trong chùm riêng chung con trai tiền ở ở bàn chơi riêng cho bạc thả lúc nẹ đại ca nơi chân em thoát nơi thay ngay dạy ní đuông chỉ ta đi xây rồi bỏ lúc nẹ lãng đó chùm mệnh khẩn tà chẳng ca lũ đô ca rô xí ca thơ cách ca nghe bà chăm thay rồi bỏ lúc nẹ cứ bỏ bật tới đòi thò mặt đá mình miên liếp miên chơi ấy châu thế hai cô mình miên ca khát hai cô mình miên ca sôi xuân là vậy đài chẳng lúc nẹ đại ca chạm khó cứ ở vầy cục giáng của bất tới đói rồi luôn tiền ca lũ đô rốc xí ca cho cha tùm ninh lũ tinh lũ tranh tinh châu rưu mươi có ca nghiệp xem xế cứ bất tới đói rồi luôn đói sốc chẩm rán đói sốc sẩm bài hê này không chỉ vất rồi bao lục nẹ cả thua đồng ná tới ti chất ti chai tiết sau nẹ ca chạm khó nhằm trong chẩm nghiệp chun ha mình miên ốp và xa rưu mối có bằng hà nam mối cả làng tế lục nẹ tư đời rồi luôn tiền tư tiền máu miền chụp miền chơi miền liệp ná bà chùm nay ở bằng hà sốc cập hiệp lục nẹ để cả nơi chăm thoát nơi thay dạy ní cứ mình miên bằng hà nam mối của anh có sống quá tế cứ sốc cập hiệp và bỏ riêng là ốp và xa thoa mặt đá bà mình ấy tế bằng ta vậy đây phải giặt nó cứ phải giặt rương rai sài hát đây bỏ phôn bị ai chắc ruột nia khó mọt khó sống đây bật căn khi từ bên từ màu ná rương tốt ở khai từ chia rương thông bán chẳng dương phải giặt phải giấy còn ai miên cả chuột nia còn ai miên cả to và khi chia viên cả chuột nia tới việc bạch bạc sàm ký việc hạt liệp hạt trốp xâm rạp con trái để cá nơi chân nắm thọ chẳng nhẹ cá chân nắm thọ lê xâm nán từ lê buôn rơi cái sập rẩm buôn qua xâm nán xâm nhẹ con trái để cá nơi chân nắm thọ qua xâm nán cứ qua cả rốt ná bong con qua xâm nán cứ qua cả rốt lệ sầm nắng buôn rồi cái cũng muốn comment lệ sầm nắng hay có xe đã lệ sầm nắng tới lúc nẹt miền liệp miền trời hài lúc nẹt bật ra đây cái ca ấy có ban sầm nhạc đôi cái đây bằng nón phong bật ra lúc nẹt nát lúc rùm hai chung sông cột chun po đo con trai pro say phê tị bay để cả nơi chân nam thoát sông ở miền liệp miền trời sọc sọc bay sọc chầm rán tập ok nít chập bị bên đi to liền tới và lấy đi trong ban nâng bằng chọc chân nam thoát trong tập của bằng đi trong ban nâng chiên chương lược bằng ná đã đó chân nam rồi
chnam rong ri say robas os lok neak neu thngai saik ni keu prosae odong odam khum khuoh na keu ri say robas lok neak laeng khuoh trot daet leik samnang keu leik 698 poa samnang keu poa leung leik samnang keu leik 698 poa samnang keu poa leung lok neak mien ri say laeng khuoh trot daet chăng đầm bay từ tua ban nơi ri xây để buôn là đáy con trai đáy cổng phong để tam tam tua sơn an nơi ca lái được bao lục rùm hà chúng nơi nông riết trai ca đo sàn mà nô rùm ní xôm lục nẹt comment lên buôn rồi cài sập rầm buôn hai cổ xe video lục rùm hà chúng muối đặt lên buôn rồi cài sập rầm buôn nơi thay sai đi con trai pro xây để ca nơi chăm kha cách ca nghe phải chăm thay đại ca nơi nằm rôn sông tôm nằm bánh thò lại đò rôn ngay lúc nẹt đại ca nơi nằm rốn cách ca nghe phải chăm thay được bao lúc nẹt cứ bổn phật tử đau rồi luôn mình miên ôp sạc nam muối rèn stem nơi đồng đá cách ca nghe luộc đồ rộc si phải chăm thay được bao lúc nẹt nụ tê trong này ai mục chủng nuôi chui đốt lại thật nơi không tay miên ca luộc đồ luộc bay luộc quỳ tiêu luộc cà phê luộc kêu ngạc kỳ sản đi luộc kêu ngạc sĩ chạy luộc văn chạp phôi chạy đàm nút có nâng luộc đặt miền liếp miền chây và thả ấy cậu bán sẵn nhạc được đây bóng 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 và thả hình hình này không chỉ vật bởi dương cờ lên tâm mơ ca thôi đồng nái tư tí chất tí chai vinh con trai để ca chạm rông xông oi on lúc nẹn chơi cho lúc nẹn chơi giúp cậu bán chơi hay cậu bán chơi được siêu cậu bán chơi là nghe cậu bán lái xe tới lửa rõm xe tới lửa ca chất rồi bỏ on lúc nẹn cứ mình biết ông bà sạc nà ca lái hai con mình biết ông bà sạc nà màu gì gì sầm rắp nơi rương ra ca thôi đồng nái rồi bỏ on lúc nẹn đủ tê trong này ai sắp có phiếp rồi bỏ lúc nét đại ca nơi năm rộng tiệt xảo đủ có miền sắp có phiếp lo muôn tôm ách đá ách họ ách lột bàn ná và mình miền ấy sắp phiếp trộn trộn tê hay bởi dương cử lê từ mơ rương ra snai hại nó quýnh cứ lúc nét đại ca năm rộng căn tử miền phiếp dôn chật khía căn tay sẵn lãnh khía căn tử dục dôn chùm mùi khía căn tử rộng an khía sẵn lãnh khía lướt đám đôi cầm mông đôi cầm lọ chẳng con trai để cao chân nam rốn xuống mai lúc nè xả bái chất rì rì từ tuôn châu nơi mà hà liếp mà hà chế sọc xả bái sọc chùm rán xả bạp chỉ vất rồi bỏ ở lúc nè hai lúc nè không bắn lệ xả ná buôn rồi cái xả phẩm buôn hai xe nơi vịt ô lục rùm hai chung muối đã lệ buôn rồi cái xả phẩm buôn lục rùm hai chung xông cổ rục chung bớt đó con trai có xây để cao chân nam rốn đôi chế chân nam ở tây tiết chú xoay khá thao rôm xanh mì mẹ vật ca cho con lúc xông ai ở lúc nè từ tuôn ban nơi liếp từ tuôn ban nơi chế bật nam nơi cây ca với xông mẹ ban xả ngạch đức đây và mong phong bật nam ở lúc nè chẳng xong ai ở lúc nẹ tầng ổn ná cùng click comment lê buôn rối cây sập rạm buôn đai chìa lê nôm sầm nàng bà xong tôi hay bà xong ai ở lúc nẹ cùng click comment lê trầm mùi rối cây sập rạm bầy đai chìa lê nôm liếp đai chìa lê nôm sầm nàng rồi bỏ ở lúc nẹ để cái nơi chẳng rốn hay bỏ sầm nàng rồi bỏ lúc nẹ tiết sẽ cùng click bẻ ai bỏ lương ná bà nẹ cái chẳng rốn sẽ cùng click bẻ ai bỏ lương your color yellow all my student ba your color yellow na ba your color yellow chẳng all my student lúc nẹt là all maintain nơi thay sai đi mà ri say lang khu hay về vậy group yang còn lo có chụp chơi group yang sắm đẹp all lúc nẹt phòng đài na ba chẳng chín năm rồi cứ miên liệt miên chơi hay có từ tuần ba lấy xong học có được vậy để con vật thay đài ba ấy lấy nick trong bật bằng chọn nơi chỗ chị ta đi xây đại lục nẹt cao nơi chỉ nằm rốn khi ông nâng chủ nghiệp chun nơi đuông chị ta thì xây sầm rạp con trai pro xây đại cao nơi chỉ nằm mà sang bên mặt đòn chỉ nằm mà sang như đi xây là bỏ lục nẹt nơi thay xây đi cứ mình cho tế cứ mặt chôm chỉ nằm mà sang như đi xây mặt chôm lê sầm nắng mà rồi ha sập làm bấy po sầm nắng cứ po bình tùng lê sầm nắng cứ lê mà rồi bà lê sầm nắng cứ lê mà rồi ha sập làm bấy po sầm nắng cứ po bình tôm rì xây mật chùm con trai pro xây đại ca nơi chân nam mật sàn rì xây là bỏ ông lục nẹt nơi ngày sai ní cứ mật chùm lê sầm nắng cứ lê mà rồi ha sắp làm bấy po sầm nắng cứ po bình tôm rì xây mật chùm chẳng con trai pro xây đại ca nơi chân nam mật sàn chắp không mắn lê mà rồi ha sắp làm bấy đại chỉ lê sầm nắng hơi dùng lõ xe nơi video lục rù mà hai chung mới tiết đã đại lịch mà rồi hai sắp cũng bay mới tiết nụ lục nẹ nâng miền liếp miền chơi miền chốt miền sẽ cái đây sốc miền sẽ cái đây chẩm rá nơi không chỉ vật nó hay qua sầm nán qua bình tùng chẳng nơi thay sai đi cách càng nghe lộ đô rộng xì phải chăm hay là bỏ lục nẹ cứ bỏ bật tới đây là ó bỏ bật tới đây rồi luôn mình miền ca bằng khát y tế luộc đặt thò mặt đá hay nhẹ đặt vừa cách càng nghe ấy có sầm rách nơi cách cá ban trở bài đi lục cao sổ xa lục ở liếp ở chơi
chẳng ca nghe lụa đô rốc xí chúng nguồn chú ý đô ở vầy khúc giáng xâm rạp ở lúc nét đại cao nơi ở chân nằm xa nhí cứ bởi bất tớ đòi là ô nát mình miên ca băng khát rưu mối con miên ca bắt băng ở vầy nụ tê xong nay ai dương cử lấy từ mưa ca thua đồng nai rồi ở lúc nét vinh nét đại cao chân nằm mà sang nát khiêm xong ai con trai đại cao chân nằm mà sang nên thay xa ít miên ca băng phải giảm tích nát chung phố ca thua đồng nai là lướt bóng lời ca thôi đầm nái để lớn bóng lớn sầm rạp con trai prostrate để cài nơi chân nam mà sáng được ru mà hai chúng phải làm hai phải làm tiếp xong phải giặt phải giấy nơi không ca thôi đầm nái từ can ti chật ti ngay nát phải giặt ở miền tây do lỗ pe riết tây nát cùng ai tranh đầm nái ấy nát chạm phải hạt tận ra ở bình bình lý sân chạm dương thôi đầm nái từ cho hai bà sân chia mê cầm bông tai ngổ ngất dương nơi từ từ tiết lục ru xong mình để dây ấy tép bàn tay cùng cua từ ấy chân ca thôi đầm nái về miền bảy hà rèn stem nát chúng vô lõi dương tranh đầm nái cùng tranh phê giúp dương tranh phê phư tới phê hạt tất miên pinh phần lưu tử nát bà chẳng nay ai phanh hà sốc cập hiếp nè ca chân nằm mà sáng cư mà ấy tế cư sốc cập hiếp lõ thò mà đá ọt miên ấy tế nát bà sốc cập hiếp lõ hai cài xăm phải tiêm mong muốn ọt miên ấy chư cồn tê rương rãi sài hát có mình miên phanh hà muối đại thà ọn chật ọn phàm ấy tế cư sở lãnh khía hay vô chật khía nát nè đàm toàn miên sang xa có rốc sang xa khơi nè đại sang sang cùng phong tổ chức khnề bay chật ấy có ai trời rơi khnề vĩnh sờ lạnh khnề vĩnh hai con ông lớn chủ mối khnề chỉ riêng là hot to điện tử lục hùng hai chung chun to nát bà con trai ca sang một sáng sông bàn chuột bàn chay bàn sờ đấy cướp giang cướp bạc cá tập học khnề khi ông bắt sông bắt bình trong rượu châu chỉ ta đi xây sầm rạp ngay à tết ti đọc bổn bốn khai mi thổ ná cho năm phi pon mà phi pi nơi thay sai ít trăm tập phần ít dương nâng bằng to châu mặc đó cho năm màu mì chnam màu mì bà chnam màu mì ria xây là bao ở lúc nơi thay sai đi co mình láng co mình cho đáy cứ ria xây mật chung đôi khnề lúc nẹt đại ca chnam màu mì ria xây là bao ở lúc nẹt cứ mật chung po sầm nắng cứ po bay tông lệ sầm nắng cứ lệ bồng bay rơi ha bồng bồi lệ sầm nắng sầm rạp nẹt ca chnam màu mì cứ lệ bồng bay rơi ha bồng bồi lệ sầm nắng sầm rạp con trai đại ca chnam màu mì cứ lệ bồng bay rơi ha sập bồng bồi po sầm nắng cứ po bay tông xong ai bong bong con mui tận ót đại ca nơi chân nam một mí xong comment lên trầm bay rơi sam sấp trầm muối bà cứ comment lên trầm bay rơi ha sấp trầm muối cứ comment lên trầm bay rơi ha sấp trầm muối hay lúc nè share nơi video lúc rùm hai chung muối đã lên trầm bay rơi ha sấp trầm muối nu lúc nè đừng miên liệp miên chơi lúc nè bật na nơi kịch ca nghe ấy xong mọi ba sừng ngạch được đây bấm nón bong bật na nơi thay sai thay tị đọc bổn vuôn tuôn thay à tận ní lục nẹt đại ca nơi năm màu mí lục nẹt đường miên phiệp lo và sáu chung với nhà chi và cam lụa đô rô xi si, là bỏ lục nẹt nát bà lụa đặt thò mặt ta ăn miên băng khăn y tế hay có bổn phật tự đại rồi luôn chung cuộc cách ca nghĩa phải chăm thay cách ca nghĩa chỉnh chăm chỉ vật xây tiếp là bỏ lục nẹt đại ca chăm chút ní cứ bổn phật tự đại rồi luôn bà này dây ông pi ca thôi làm ná cứ ăn miên ấy đại chia ca mỗi đại rèn xét sản phẩm ăn lục nẹt đại ca nơi năm một mi nụ tế lục nẹt chơi thôi từ nã còn thua tới phần tay dừng tới chùa luôn cổ rồi cho bắp trả chó không ai bạc làm được là bươn không ai bị chạm nát bà và to cho xịt đây cho mọi đó rương ra sốc hợp hiệp này nó vĩnh cứ sốc hợp hiệp bỏ lục nẹt là o nát nẹt ca nơi năm một mi nơi thay sải đi ăn miên chư cron là nghe nhẹ nhõi tê chân sốc của phiêu bao lục nẹt là ó bần để dèm pi pành hà sai ha nẹt ca nam một mí riêng rào cam rào co đặt khi bằng tịnh nát nói sao đây mình vô chật bổn mình vô chật đầy chân dương trời từ sắc xa xoay vô chật khi xa chật mấy thật ta vào đây dương trong bàn ấy bổn dương trong bàn ấy dương sầm rộp sầm sực đấy ai quạt vừa tới nu dương đằng ban sực đấy sốc dương đằng ban sực đấy chầm rán chập bị bên đi to liền tới chân từ lọc bao vinh con trai đại ca chân nam một mí lấy sầm nắng phòng bay rơi ha sấp phòng môi qua sầm nắng cứ bỏ bảy to lúc nẹt vừa vậy cứ đừng bàn chuột chơi chuột liệp cướp bạc cá đôi nơi ở vậy đại lục nẹt phong bạc thá chập bị bên đi to liền tẩy ở khi bạn bất bình chập lấy đuông chia ta đi xây sầm rạp lục nẹt đại ca chân nam một mi thầm tại phần phần nâng hay dòng chun pơ con trai cross đấy đại ca chân nam một mi xong mà miền liệp miền chơi nè bà khi ông bật to lấy đuông chia ta đi xây đại con trai cái lấy chân nam màu mè chân nam màu mè con trai cross đấy tặng ông nè đi xây được bao lục nẹt bật chim mà hà lõ cứ đi xây được bao lục nẹt lại cua trở đại nè bà đi xây con trai cross đấy đại ca chân nam màu mè cứ đi xây được bao lục nẹt lại cua trở đại lê sầm nắng sầm rạp con trai đại ca nơi chân nam màu mè cứ lê buôn rơi học sập muối po sầm nắng cứ po spài lê sầm nắng cứ lê buôn rơi học sập muối po sầm nắng cứ po spài cách ca nghe phải chăm thay lúc nẹt đại ca chân nam màu mè về liêm mong pi rồi xíu
Lúc nẹ đại ca chân màu mẹ về lia mong pi rau xiên. Lúc nẹ nâng miên liếp thông chôn máu đôi mặt đằng khuôn. Lúc nẹ nâng miên liếp thông chôn máu đôi mặt đằng khuôn á. Lúc nẹ pro sợi đại ca nơi chân màu mẹ riêng xây đọc bỏ ổn lúc nẹ lại buộc tập đáy lê sầm náng buôn hốc mũi bò sầm náng cư bò xoài. Nơi thay xây đi cách ca lũ đô rốc xí cách ca nghiêng phần trăm thay châm chỉ vất đọc bỏ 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 mũi đại ca nơi chân màu mẹ cư bỏ bật tới đôi rồi luôn luộc đắt. Hai có miên liếp miên chê chỗ tiền. Lúc nẹ cả chân màu mẹ về liếm mong pi rồi xí. Lúc nẹ nâng miên liếp miên chê mong pi mong bay nâng lúc nẹ nâng miên liếp miên chê. Chôn bọn nơi không luôn chôn bọn nơi không chỉ vật bọn lúc nẹ thôi. Lúc nẹ sở bái chất rít riêng. Nâng tự tuôn dốc nơi liếp nơi chê tặng ổn đi. Côn trái đại ca nơi chân màu mẹ tiết sau. Ca thua đồng ná tới ti chất ti cháy. Lúc bọn lúc nẹ mân miên ca prui bà rộng ấy tế. Cứ lúc nẹ ai thua đồng ná tới đôi rồi luôn. Mân miên ở vậy để chi ô bà xạ tê. Bạn nhà hát sốc cập hiếp là ổn ná. Bà sọ thla rị rìa nhìn nhìn mẹ tẹ tờ can. Côn trái côn sơ côn côn tờ can khí nhu bà lư. Tờ can ở vậy tờ ổn cứ là ổ chục chảy. Ná xâm rạp rương ra sài há. Hai nâng sốc cập hiệp ọt miên ấy tế cư là ổ chục chê cực giáng xâm rạp con trai đại ca nơi chân nằm màu mẹ. Chân tờ lọc màu với con trai pro xây đại ca chân nằm màu vẽ lê xâm náng buôn rồi học sập môi qua xâm náng cư của xoái. Lúc nẹ nâng miên liếp miên chê miên chốc bật thân nơi kệ cả với xông ở ban xòm rạch đôi sẽ kết đây bầm nóng phong bật thân. Chắp bì bên đi to riêng tới lúc rưu xông chung bớt đó con trai đại ca nơi chân nằm màu mẹ. Xông ở miên liếp miên chê bật thân nơi kệ cả ấy xông ở ban xòm rạch đôi sẽ kết đây bầm nóng phong bật thân. Bà chân năm một mẹ ban ở mưa và chọc thấy nơi lối tái chân năm và to tiết nó vớ và cá chó còn nơi chân năm vớ chăm và cá chăm chó chăm còn là bóng phố là bạn chân chăm tí dần cùng à bóng không tay ná lục rưu nâng mưa chú lục nẹ nơi bê là lấy ni hỡi nó chân năm ở vớ bà chân lục nẹ đại ca nơi chân năm vớ đuông chị ta đi xây được bóng lục nẹ nơi thay xây đi cư mật chung. Nè cả trăm vóc đi xây được bọn lúc nè nơi thay xây đi cư mật chúng. Lúc nè ở thưa ca nghi ở vây ở vây cực giáng cư là o ná. Bà đã vây cho ngại ban ca nghi là o cho ngại ban. Ở vây đẹp của Phật tư là o xung ai lúc nè để ca nơi chân năm rô ở vô. Xung ai lúc nè để ca nơi chân năm vô comment lên mà rối cây sắp ổng phần. Lúc nè để ca chân năm vô nát xung comment lên mà rối cây sắp ổng phần. Qua xâm náng cư qua xa tốn đi xây mật chúng. Bà, lúc nẹ đại ca nơi chân nằm vô, rì xây là bỏ ổn lúc nẹ cứ mật xung, lê xâm náng mà rối cây sắp ổng bấl, bỏ xâm náng cứ bỏ xâm là tùng. Lúc nẹ đại ca nơi chân nằm vô, nơi thay xây ní cứ miên liệp miên chảy ná. Bà phát thân nơi kết ca ấy, bà xâm mẹt đôi cái bầm nông phóng phát thân ná, hên hên xâm rạp chỉ vứt là bỏ ổn lúc nẹ, hên hên xâm rạp ca nghiêng phần trăm thay là bỏ lúc nẹ. Cứ miên liếp, cứ miên chê chố, hơi sọc sở bái, sọc chùm rán, hên hên, xâm rạp ổn lục nét. Đại ca nơi chân nằm vô. Đại lai, ca thua đồng ná tới ti chất ti chân ngài. Xùm mẹp nẹ ca chân nằm vô, cứ ở đây tế thua đồng ná tới đôi rồi luôn. Cứ thua đồng ná tới đôi rồi luôn. Mình miên ấy chịu và xạ tế. Rương rai xin ai ha, có miên phiếp và em là hai em sở lãnh thân nế. Lọc là ơn cho mùi thân nế đại. Phần tai con trai đại ca nơi chân nằm vô, nơi thay giải đi. Cứ xông ai miên ca pro giấy, pro giấy. Rương bánh hát sốc của phiếp bằng tình. Ai phải giặt phải giấy rương bánh hát sốc của phiếp bằng tình ná. Ba mình phải giặt phải giấy anh tế, pro giấy khuôn át phải giặt khuôn anh tế. Nú sốc của phiếp bằng dương mình rồi luôn bỏ màn tế, mình xây chìa lo bỏ màn tế. Chẳng sở rộng hoa vinh con trai đại ca nơi chân nằm vô. Lê cái đế xây rồi bỏ lúc này cứ mật chúng. Lê sầm náng cứ lê mở rơi cây sắp bằng bấl. Bỏ sầm náng cứ bỏ sà tùm. Lúc nẹ thơ ở vây cứ ban sử dụng chục chê tràn giáng bằng tay tôm và giác và giấy cái rương bằng hát sốc phẩm hiệp nát bà chân khi ông xông phải chọc cho năm rổ ca trâm tài phần nâng khi ông xông bằng to chôn một đó cho năm cho bà mà rồi càng vào ở đây xông tôm bà ta mấy đi cho năm vô ở lấy chỗ đó cho năm rổ ca ná. Bà lê đuông chị ta đi xây con trai pro sợi đại ca nơi nóng chân năm rổ cá. Lê xâm náng là bỏ ổn lúc nẹ cư lê cùng bà rơi bọc phẩm bốn qua xâm náng cư qua tập cối. Đi xây là bỏ ổn lúc nẹ cư bua trọt đài.
con sun đua con sun đua à, cho là nạ trop từ na hơi ba na rì say con ngay đi cứ lại cuộc tập đại na con sun đua bàn chân lục nẹt prostrate để cao nơi năm rô ca năm rô ca lê sầm nắng cứ lê mà ở buồn lê sầm nắng lục nẹt để cao năm rô ca cứ lê bầm pal đập buồn po sầm nắng cứ po tập rồi riêng xây được bao lục nét là cuốc tập đại lục nét đại ca đại chín năm rồi ca nè bà riêng xây được bao lục nét là cuốc tập đại lê sầm nắng cứ bầm pal rồi đập bầm buôn po sầm nắng cứ po tập rồi lục nét bật na nơi cây ca ấy lục nét bầm pin cây ca nghe vậy lục nét đừng lụa đô đang ở oxy miền bàn chỉ bị xe nút một chùm nuôi chui đô đại lục nét không tận từng mơ lơi chỉ du mà hay nút có nâng tổ tu ban lập tập hóa của chỉ tì có chất xâm rạp ở lúc nét nơi thay ai cả thôi đồng ná tới tì chất tì chai chuộp tên nâng sốc xâm bắt tập hiếp xâm nàng lõ mình miên ấy đại chìa phòn lộ mô mình miên ấy đại chìa ổ phá sát đó cả riêng rèn này cả thôi đồng ná rõ bỏ ở lúc nét một tì chồng này ai sốc tập hiếp lõ ná hạt miên ấy đại chìa bà nhà hà chào tế bà hầu như riêng rai sai hàm bạch nhạy tế cứ rất tay sở lãnh kia rất tay phải em là em trong buổi kia rất tay chúc chơi rất tay phải em hai nẹm toàn miên cũ ai trời kia vinh nẹ đài xu kia có trời kia vinh nhẹ đài sông snai kê kê một rộng có tụ tụ ban chấm lối nây sẽ cái snai há rồi bỏ kê phỏng đài chẳng khiêm xuống bật mình chóp nơi luôn chỉ ta đi xây con trai pro sợi cao chắc năm rộng ca trâm tập của phần đi xong ai lúc nẹ tụ tụ dược bài cái đây là nất cái đây sẽ lãnh hai miên liếp miên chênh đây sẵn năng phẩm bà rồi đọc phẩm bốn qua sẵn năng cứ bó tập khổ lời nick xem xong bản to đào con trai crossray đại ca đây năm cho mình mặt đỏ năm cho đi xây là bao lục nẹt cứ mặt chúng lên sầm nắng mà rồi đọc buôn qua sầm nắng cứ qua prop hè chân con trai crossray đại ca đây năm cho xong comment lên sầm nắng mà rồi đọc buôn bà lên sầm nắng mà rồi đọc buôn qua sầm nắng cứ qua prop hè chân con trai đại ca đây năm cho đi xây là bao lục nẹt cứ mặt chúng là thay sai đi nè bà vì xây mặt chúng lấy sầm nắng cứ lấy mà rồi đọc buôn po sầm nắng cứ po phẩm hay hình chân lục nẹt bồng pin cách ca nghe ấy lục nẹt ở bậc co nơi ca nghe ấy nơi thay sai ní cứ phổ phật tự đại rồi lún mình miên ông bậc sạ nam mau rèn xe lục nẹt một tề riêng ra ca thôi đồng nai tới ti chân ti hai hiện bây giờ bây giờ mình tích nát nẹt cái xem cho nơi thay sai ní cứ kiểm xong áo miên ca bây giờ bây giờ mình tích hình lỗ biển miên pành hà nam mũi ca láng chìa dẹt thả hai chẳng nè cả xem chỗ phải dặn giấy thôi đồng nai đó tiền chi lan chi mà tôi chỉ xịt khô chỉ con phải dặn giấy đặt ở kia và tôi mau tiết sốc hấp hiệp ở bao lúc nè cả xem chỗ ở miền ấy đại chỉ có sầm quan tế cứ sốc hấp hiệp là ó ai đồng nai phải tới đây rồi luôn bà chẳng may ở riêng rai sai ham ấy tên nắp em rồi lui đôi tật ốc một bông chay chẳng em đôi tật mông khai chay chẳng ở ấy tế sờ lạnh kia hai con ốc lớn chỉ mỗi kia chun po con trai con sấy ở chạm miên bớt chạm miên thịt đà chăng khi ông mà đong tiết lục nẹt để cái xem cho đi xây bằng lục nẹt mật chúng lên sầm nang mà rồi đọc buồn chăng con trai pro xây tặng ao để chăng ban liên ban chơi pi lục rùm hai chung và tiền áo xong ai con trai tặng ao comment lên mà rồi đọc buồn cứ chỉ lên chơi cứ chỉ lên sầm nang cứ chỉ lên hến rồi bỏ ao lục nẹt để cái nơi chăng cho và tôi mà tiết năm con bơi kê đai con trai pro xây tuần tưng rong chăm chỉ du mà hai nút cứ chăn năm col đi xây được bao lục nẹt mật chúng lên sầm nắng phổng muối rơi cay sập muối bà lên sầm nắng cứ phổng buồn rơi học muối sông tôm nát lên sầm nắng cứ lên phổng muối rơi học ở lên sầm nắng lục nẹt đại ca chăn năm col phổng buồn học muối qua sầm nắng cứ bỏ mày lục nẹt bọc cốp nơi cách ca nghe vậy nơi thay sai đấy cứ chụp chơi đấy hình chân làm bay trong ao ấy ca nghe chụp chơi đập bay chăng ao ấy đi xây nó bao dương là o ở miền bắc hà y tế chẳng đám comment lên cùng buồn rơi học sập mùi hay po sầm nang ở lúc này cứ po mày nhá bàn chân lúc này để cá nơi nằm col đuông chia ta đi xây nó bao lúc này mật chung lên sầm nang cùng buồn học mũi po sầm nang po mày lúc nẹ bẩm pin như đưa môi cổ bật na nơi cái cà vấy cứ ban sầm rách đôi sạch đây bẩm nón con bật na hai rương ra lụa đô ấy ấy sai đi cứ mình miên pành hạ y tế cứ bổ bật tới đây rồi luôn chụp chơi hê hê nát bà hai ba nị dây ẩm pi ấy